Bujur kami selalu sehat kami, kami, kami dua, kami puluh. Bujur. I bas acara ndu kami kerina toto ras pasu-pasu datang ibu berendu ras anak berundu ras pergalan termaugi. Bujur. Ai, sitik taruhkenndu kami kun jabu si ngalo perene sepupu mereka. Si doni kawar kami. Mari, taruhkenndu anak berundu. Kami napas kami jajamu. Ya, kam ras puang kami kune kam sikap diri. Rasa dinas biar. Ya, Bagi kami, reh kami anak muka, perninin kami cara rumah. Ia lo tentu anu buku, ula kerina buku istiqlal. Hah? Endam, lebih. Oh. Ya. Halo, perlu kami. Bukri. Tadi. Ya, jadi bagi ini kami. Dua kali berarti suruh. Iya, ai pokok, ai kade pe kena, di perkara masih ngisap sekali. Ai makalar kena pokok, dan lagi serumah pulau pe. Iya. Ai deh, itu sama ini, itu semua harus melapor ini. Ini. Kasih sama aku baru situ. Berapa dulu gendong dan rusak, aku nggak tahu itu. Itu bersuara dulu sama aku ini. Iya, sikap ini ya. Ini, ini, oh, gini. Oh, gini. Nih, ini tadi dulu, dulu saya apa ya?